Assalamu alaikum my dear students. I am Mohammad Tahir, teacher UPS ख्वाजा मल्ला ज़ोन छमकोट। बच्चों, हम 9th क्लास की इंग्लिश की एक स्टोरी पढ़ रहे थे। पिछली वीडियो में हमने वो स्टोरी पढ़ी थी, हमने आधी छोड़ी थी, उसके सेकंड पार्ट हम अभी इस वीडियो में कर रहे हैं। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी तो आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करें, वो वीडियो आपको मिल जाएगी, वो भी आप देख सकते हैं। बच्चों, हम पिछले लेसन में पढ़ रहे थे कि नेली साल्टर एक लड़की का मर्डर हो चुका होता है और जेन लॉमंड उसको बहुत प्यार करता है, तो वो सभी उस पर शक करते हैं और उसको अरेस्ट किया जाता है। और उसके बाद उसको छोड़ दिया जाता है क्योंकि उस पर कोई सबूत उनको नहीं मिलता। तो जज और उसका दोस्त जो होते हैं वो एक लोनली जगह पर बैठे हुए मतलब अपनी बातचीत कर रहे हैं। तो उसकी माँ वहाँ पे पहुँच जाती है, मिसेस जीन लॉमंड। तो अब हम यहाँ पे वो अपनी स्टोरी उनको बताती है कि मेरे बच्चे को आप दोबारा से अरेस्ट नहीं करेंगे। द जज लिसन्स ऑल दैट जीन हैज़ टू से एंड आस्क्स हर टू रेस्ट इन द एडजेसेंट रूम, बट बिफोर गोइंग इन द रूम शी टेक्स एन एश्योरेंस फ्राम द जज दैट द लॉ वुड नॉट अरेस्ट हर सन इफ द केस was reopened. After Jean has gone to rest in the adjacent room, the two men start discussing about what Jean has said. जब वो दूसरे रूम में चली जाती है तो ये दो जज और उसका दोस्त जो हैं वो दोनों आपस में फिर दोबारा बातें करने लगते हैं कि ये क्या बात कर रही थी। दे टॉक इन लो वॉइस सो दैट जीन मे नॉट ओवर हेयर देम। वो धीमी आवाज़ में बात करते हैं कि ताकि जीन लॉमंड उनको ना सुन सके। The judge feels stunned and surprised over the way Jean has entered the room without knocking. From the description given by Jean, the two men also conclude that it could be none else than Jean who had murdered Nellie in order to save her son from the clutches of that wicked lady. अब ये आपस में एक कंक्लूजन निकालते हैं कि शायद इसी जीन लॉमंड ने ही उस नेली साल्टर का कत्ल किया है ताकि वो अपने बच्चे को उस विकेट चालाक औरत से बचा सके। At the time of the trial, no one, not even Jean, could tell the path Nellie had followed while coming down the hill. क्योंकि इनको एक चीज़ प्रूफ मिलती है कि अभी तक हमको किसी ने ये रास्ता नहीं बताया था कि वो किस रास्ते से नीचे आई थी, वो इनको जीन लॉमंड बताती है। While the judge and Brody are analyzing the whole situation and thinking the future action, there is a loud knock at the door. Colonel Allardyce, the chief constable, comes in. He says that Mrs. Jean Lomond, Hector Lomond's mother, has committed suicide on the beach of drowning herself. The judge and Brody can't believe this. They tell the colonel that Mrs. Jean was resting in the adjoining room and that the news as he brought is wrong. Brody opened the room for calling Mrs. Jean, but to his surprise she is not there. बच्चों, यहाँ पे एक बड़ा सस्पेंस है जिसके बारे में हमने पिछली वीडियो में बात की थी कि ये जज और ब्रॉडी जो होते हैं ये आपस में इस फ्यूचर एक्शन के बारे में बात कर रहे होते हैं। अचानक से दरवाज़ा फिर खुलता है, एक चीफ़ आता है, पुलिस मैन आता है, कर्नल एलर्डाइस। तो वो कहता है कि जीन लॉमंड यानी हेक्टर लॉमंड की माँ जो होती है वो शी हैज़ कमिटेड सुसाइड ऑन द बीच आफ्टर ड्राउनिंग हरसेल्फ। उसने सुसाइड कर ली है, उसने खुदकुशी कर ली। द जज एंड ब्रॉडी कांट बिलीव दिस। जज और ब्रॉडी इस बात को यकीन नहीं करते क्योंकि उनको पता है कि वो तो हमारे दूसरे रूम में बैठी हुई है। दे टेल द कर्नल दैट मिसेस जीन वॉज रेस्टिंग इन द एडजॉइनिंग रूम एंड दैट द न्यूज़ ही हैज़ ब्रॉट इज़ रॉन्ग. Brody opens the room for calling in Mrs. Jean, but to his surprise she is not there. लेकिन जब वो वहाँ दरवाज़ा खोलते हैं तो वो वहाँ पर मौजूद नहीं होती है। तो ये उनको एक बहुत झटका लगता है। ताज्जुब वाली बात है कि हमने उसको बोला था अंदर जाए तो वो अंदर गई थी, अब वो देखते हैं तो वहाँ पर नहीं है। The colonel thinks that the judge and Brody were drunk or they had been napping after dinner. He can't think any mental disorder in them. But to explain it to the colonel that they were neither drunk nor had been napping and they were in a sound state of mind. अब कर्नल जो पुलिस वाला है वो सोचता है कि शायद उन्होंने
یہ ڈرنک ہیں، یہ انہوں نے زیادہ پی ہوئی ہے، یا پھر یہ سو کر اٹھے ہیں اسی لیے یہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، کیونکہ اس نے جو خبر لائی ہے وہ الگ ہے اور یہ جو بتا رہے ہیں یہ بالکل میچ نہیں کرتی. لیکن وہ دونوں اس کو ایکسپلین کرتے ہیں کہ نہ ہم نے neither we are drunk nor we have been napping. ہم بالکل صحیح بول رہے ہیں. They narrate the conversation Mrs. Jean has with them and also give a description of Nellie's action on the evening of the murder as told by Mrs. Jean. وہ سب کچھ بتاتے ہیں کہ مسز جین نے ہمیں کیا کیا بتایا، نیلی سالٹر نے کیسے اپنے آپ کو گرایا، وہ کیسے گری. Just then the telephone bell rings. Miss Suter, the colonel's subordinate, has phoned him for conveying a message. اچانک پھر اس کو وہاں پر فون آ جاتا ہے کرنل الرڈائس کو، اس کا جو سب آرڈینیٹ پولیس مین ہوتا ہے سوتر. He says that Mrs. Jean has left a letter for him admitting the crime and describing the way she had killed Nellie. کہ وہ اس نے ایک مسز جین نے ایک لیٹر چھوڑی ہے اور اس نے یہ ایڈمٹ کیا ہے کہ یہ کرائم اس نے کیا ہے تاکہ وہ اپنے بچے کو بچا سکے، یعنی کہ نیلی کو اسی نے قتل کیا ہے مسز جین نے. He also confirmed the death of Mrs. Jean. The description given in Mrs. Jean's letter agrees with what Jean has told Brody and Judge. مسز جین کی لیٹر میں وہی لکھا ہوتا ہے جو اس نے بروڈی اور جج کو بتایا تھا. Thus it proved beyond doubt that Mrs. Jean has murdered Nellie. اب یہ شک کی بنیاد پر نہیں بلکہ یقین کی بنیاد پر یہ کہا جا سکتا تھا کہ مسز جین نے ہی نیلی کو قتل کیا ہے. The judge tells the colonel that Mrs. Jean had come to thank him for saving her son and that she had brought a basket full of sea trout as a gift for him. The colonel admits that Mrs. Jean and her family were good at catching sea trout, but says that the fishing of sea trout in the season was not possible. جج کرنل سے کہتا ہے کہ مسز جین ہمارے لیے میرا شکریہ ادا کرنے کے لیے آئی تھی کہ ہم نے اس کے بچے کو چھوڑ دیا تھا، وہ اس کا بچہ بچ گیا تھا اور وہ ہمارے لیے ایک باسکٹ میں ایک ٹوکری میں مچھلیاں لے کے آئی تھی، سی ٹراؤٹ لے کے آئی تھی. اب کرنل بھی ان کو کہتا ہے کہ جی ہاں وہ مچھلیاں پکڑنے میں بہت اچھے تھے، وہ سب فیملی والے مچھلیاں پکڑتے تھے، لیکن اس سیزن میں مچھلیاں پکڑنا ناممکن تھا. All of the three agree that Mrs. Jean was afraid lest her son could be rearrested. Because of this fear, she wrote a letter to the colonel and then committed suicide. However, the mystery of Jean's coming to the judge's lodge could not be solved. یہ سب باتیں اب طے ہو چکی ہیں، لیکن یہاں پہ یہ سسپینس رہ جاتا ہے کہ جج کے لاج میں مسز جینز آئی ہوتی ہے یا نہیں آئی ہوتی. It could not be solved. It is quite late and Brody offers to accompany the colonel with a torch, but the colonel says that he has his own torch and would go by himself. اب بروڈی اور کرنل کو باہر چھوڑنے جاتے ہیں لیکن وہ کہتا ہے کہ میرے پاس ٹارچ ہے، میں خود چلا جاؤں گا. He flashes the torch and all three of them horrified to see a basket full of sea trout lying on the floor. جب وہ ٹارچ آن کرتا ہے تو اس کی لائٹ اس باسکٹ پر پڑتی ہے جس میں مچھلیاں ہوتی ہیں جو مسز جین نے لائی تھی، تو وہ سب ہاریفائی ہو جاتے، ڈر جاتے ہیں کہ یہ کیا ماجرا ہے. Thus another mystery is added to the story. If Mrs. Jean was dead in the afternoon, اگر وہ دوپہر میں مر گئی تھی, then who it was who had left the basket there. پھر اب کون آیا تھا جس نے یہ باسکٹ یہاں پہ چھوڑی. Brody and Judge feel terrified to imagine that they had been talking to a spirit. براڈی اور جج اب یہ سوچ کر بہت خوفناک، یعنی کہ وہ ڈر جاتے ہیں، وہ ان کو بہت ڈر لگتا ہے کہ وہ تو اب تک ایک سپرٹ یعنی بھوت سے بات کر رہے تھے، یعنی کہ مسز جین کا وہ بھوت آیا تھا جو اس نے وہ باسکٹ فل آف سی ٹراؤٹ چھوڑی تھی اور وہ اسی سے باتیں کر رہے تھے، کیونکہ اس نے تو دوپہر میں ہی آج دن کو دوپہر میں ہی خودکشی کر لی تھی اور اس نے وہ لیٹر بھی چھوڑی تھی. تو بچوں مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سٹوری جو ہے یہ سمجھ میں آئی ہوگی. اس کی پچھلی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ ڈسکرپشن لنک میں بھی دیکھ سکتے ہیں یا اوپر آئی بٹن پر بھی کلک کر سکتے ہیں. دونوں ویڈیو دیکھ کر آپ دوبارہ سے سمری کو پھر دوبارہ پڑھیں گے تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ پسند آئے گی، اور آپ کو اگر خود پسند سمجھ میں آئی تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کی ایکسرسائز کریں گے. تب تک کے لیے شکریہ.